Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan profil Tuan Guru Haji Saleh Hambali Bengkel. Namun sebelum kita lanjut, jangan lupa tekan like, komen, dan subscribe video ini. Nama kecilnya adalah Muhammad Saleh. Sedangkan Hambali di belakang nama tersebut adalah dinisbatkan kepada nama ayahnya yang bernama Hambali. Beliau adalah putra bungsu dari 8 bersaudara, yaitu Abu, Fatimah, Amsiyah, Ruqiyah, Salamin, Syamsiyah, Khadijah, dan Muhammad Saleh. Beliau adalah putra dari pasangan Hambali dan Halimah alias Inak Fatimah. Muhammad Saleh dilahirkan pada hari Jumat tanggal 7 Ramadan 1313 Hijriah, bertepatan dengan tahun 1893 Masehi. Beliau dilahirkan hampir mirip dengan kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya, ketika beliau masih dalam kandungan berumur 6 bulan, ayahnya dipanggil menghadap oleh Yang Maha Kuasa atau meninggal dunia. Dan ketika beliau telah lahir dan telah berumur 6 bulan, beliau ditinggal oleh ibunya tercinta, menyusul ayahnya atau meninggal dunia. Maka ketika itu, jadilah beliau anak yatim piatu yang tidak mempunyai ayah dan ibu. Kemudian beliau diambil dan diasuh oleh pamannya yang bernama Haji Abdullah alias Bapak Rajab. Muhammad Saleh dilahirkan dan dibesarkan di lingkungan keluarga yang religius dan taat menjalankan agama. Orang tua beliau adalah warga biasa yang memiliki dedikasi dan loyalitas yang tinggi pada syiar Islam di kampungnya. Sekalipun bapaknya bukan seorang kiai, atau kalau dalam bahasa Lombok disebut dengan Tuan Guru, tetapi ia dikenal sebagai orang yang memiliki ghairah keislaman yang tinggi dan dikenal sebagai khadam kiai. Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali mulai belajar mengaji pada usia 7 tahun. Beliau belajar agama secara teratur kepada seorang guru Al-Quran yang ahli tajwid bernama Ramli alias Guru Sumbawa, di desa kelahirannya di Bengkel, Lombok Barat. Langkah ini merupakan langkah awal dari pola umum dari pendidikan Islam tradisional. Anak-anak seusia beliau kala itu memulai diajarkan membaca alfabet Arab. Ini adalah langkah awal yang harus dilewati untuk dapat membaca Al-Quran dengan tajwid secara benar. Sesuai belajar pada Ramli, 5 tahun lamanya, beliau melanjutkan pendidikan ke Makkah Al-Mukarramah selama kurang lebih 9 tahun, yakni pada tahun 1912 sampai dengan 1921, dan menuntut ilmu agama pada beberapa orang ulama, baik fikih, tafsir, tasawuf, dan ilmu-ilmu agama yang lain. Keberangkatan beliau ke Tanah Suci Makkah juga bersama ibu angkatnya, Inak Rajab, istri dari Haji Abdullah, sampai ibu angkatnya meninggal dunia di Makkah pada bulan Haji. Selama menuntut ilmu di Makkah, beliau banyak belajar kepada sejumlah ulama terkemuka. Di antaranya adalah Syekh Sayyid Al-Yamani, Syekh Hasan bin Syekh Sayyid Al-Yamani, Syekh Alwi Maliki Al-Makki, Syekh Hamdan Al-Maghribi, Syekh Abdustar Hindi, Syekh Said Al-Hadrawi Makki, Syekh Muhammad Arsyad, Syekh Saleh Bapadol, Syekh Ali Umairah Al-Payumi Al-Misra. Selain kepada ulama-ulama di atas, beliau juga belajar kepada ulama-ulama Indonesia bermukim di Tanah Suci. Di antaranya Tuan Guru Haji Umar Kelayu. Beliau kalau di Lombok disebut dengan julukan gurunya para tuan guru. Yang kedua, Tuan Guru Haji Umar Sumbawa. Tuan Guru Haji Muhammad Irsyad Sumbawa.
Tuan Guru Haji Usman Sarawak, Kiai Mukhtar Bogor, Kiai Haji Misbah Banten, Tuan Guru Haji Abdul Ghani Jembrana Bali, Tuan Guru Haji Abdurrahman Jembrana Bali, Tuan Guru Haji Usman Pontianak, Tuan Guru Haji Abdul Hamid Pagutan Lombok, Tuan Guru Haji Asy'ari Sekarbela Lombok, Tuan Guru Haji Yahya Jerwaru Lombok. Kemudian karena terjadinya pemberontakan keluarga Abdul Aziz bin Saud terhadap Syarif Hussein sehingga tidak memungkinkan beliau hidup dengan tenang, maka beliau langsung pulang ke Indonesia. Sekembalinya dari tanah suci Makkah, beliau langsung terjun ke tengah-tengah masyarakat dengan gerakan dakwah Islamiyah melalui pendidikan agama. Kiprah Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali di dunia pendidikan berasal dari usaha dan upaya dalam merintis dan mendirikan sebuah lembaga pondok pesantren yang beri nama Yayasan Perguruan Darul Quran di Desa Bengkal, di mana beliau yang menjadi pembina atau pengasuh semenjak 1921 sampai akhir hayatnya. Pada tahun 1968, mereka yang belajar atau nyantri tidak hanya berasal dari Lombok, tetapi juga dari Bali. Di tanah suci Makkah beliau sempat juga mengajar, dan muridnya yang di Makkah ini sebagainya ada yang kembali ke Indonesia dan belajar kembali kepada beliau. Misalnya yang berasal dari Bali, mula-mula yang diajarkan adalah Al-Quran dan kitab-kitab agama yang berhaluan ahlu sunnah wal jamaah, baik yang berbahasa Arab maupun yang berbahasa Melayu. Kitab-kitab tasawuf yang banyak dipelajari oleh beliau pada guru-gurunya adalah kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Ghazali seperti Minhajul Abidin, Bidayatul Hidayah, dan Ihya Ulumuddin. Ditambah lagi dengan kitab Kifayat Al-Atqiya karangan Syed Abu Bakar bin Muhammad Syata Al-Dimyati, dan merupakan komentar dari Kifayat Al-Atqiya ila Thariq Al-Auliya karya Zain Al-Din Al-Malibari. Kemudian kitab Hidayat Al-Salikin dan Syair Al-Salikin karya Syekh Abdul Al-Samad Al-Palimbani yang memakai bahasa Melayu. Maka wajarlah karya-karya beliau bahkan dalam hidup kesehariannya beliau diwarnai oleh hidup sufi, baik ilmu maupun amal. Melihat betapa banyak guru beliau dalam berbagai disiplin ilmu keislaman tersebut, tidak heranlah jika beliau menjadi orang yang sangat mencintai ilmu pengetahuan. Bahkan beliau berupaya mengajarkan kepada para muridnya yang pada gilirannya dapat mengantarkan beliau sebagai seorang ulama besar di Pulau Lombok. Itulah sekilas profil Tuan Guru Haji Saleh Hambali Bengkal. Di video selanjutnya kita akan membahas tentang karomah dari Tuan Guru Haji Saleh Hambali.